I Ṛebbi ula kunni. Nekki fatḥati. Ɣikad ar d-ttiniɣ aytma han ur ta illa ma yissen. Icahd Ṛebbi zud iɣ gigi tfrrjn ɣ tmazirt. Giɣ ṭṭalb, ar itqeddam dderri ar as-ttinin Ṣaleḥ, ad aɣ-inna imikk umari. Ar ftuɣ nniɣ-as ma rkes ɣikad d as-iyi-teẓram ɣila. Walaynni lfatḥa ad zzewreɣ, tazzanin ar iskarn lfatḥa, irgazen ar iskarn lfatḥa, a yessimim Ṛebbi awal. Nḍaleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala a yessimim Ṛebbi awal-inu ula win-nnun. Nḍaleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala kullu ma ɣ tsebbibem i lerzaq-nnun ad t-ig Ṛebbi d lɛin ur ik-t-inqi. Nḍaleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad aɣ-d-iwen ur icnḥacen. Nḍaleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad aɣ-ig zud aytmaten. Nekki, إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا. Iɣ iṣfa Ṛebbi lqelb-nnek gis lxir, ar ak-yakka waya. Nekki han aytma tgam-ten, nḍaleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala kullu rwaysa, a yessimim Ṛebbi awal-nnes, dderri tella qranin ad ten-ijj Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Agezzar n Ḥusayn, imun didi ka iga ti tameɣra ar iyi-ttawi. Nḍaleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad t-isellem. Nḍaleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala ḥetta netta ar izzenz ar issaɣ. Nḍaleb Ṛebbi, a ig Ṛebbi rrezq-nnes lɛin ur ik-t-inqi. Nḍaleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad aɣ-isexxer. Ismaggar-aɣ daɣ ɣ ssaɛd ifulkin. Nekki, wanna yi-iḥtajjan, yackin dar-is ugadir, han ɣik, a gma-tun, lkibr ur illa, han kra lli f ad fettu, ad giɣ. Lkibr ur illa, wanna yi-iɛerḍen, han ran dar-s ackiɣ s tgemmi zud gma-s. Netta, ayen a gis illan, ixelleṣ sers, ar ukan sul nsawal. Sent, acku, cuf tamazirt-a ɣila nekki giɣ iḥiḥi. Cuf tamazirt-a lli s d-uckiɣ. Giɣ d anzi, nafs lmuckil ay d as-ijran. Kada nekk ga timizarin, tugga, kulci. Zud ɣika, ur ad kabreɣ f yan, amarg ay aytma, han wa ḥeqq Ṛebbi tabaraka wa taɛala, kull amarg lli teskarem, ha rrways x tama-nu. Wa ḥeqq Ṛebbi bla win ayan. Kullu rrways. Adren-iyi. Isahel-d Ṛebbi, ɣas lli rad tbayen, ɣas ixtar kasit-inu, tnzi bixir u ɛla xir. Yak, imma hanna ay aytma, kullu ma igan mechur. Hanna amarg inan. Ishel i isem-inu, ur ad gis ittili ur d-illa bla ɣ Racid Itri ɣ lkridi. Necca nswa-s lkridi win ayan, snaḥ ɣas nekki takasit-anu, wakk wakk tasawri gattit-nni. Icem kunti nus daddit smamit. Ur awen-d-nga lɛib is tḥennit. Awa, rrways ad ḥtta netta tfejjij. Nḍaleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ad aɣ ur icnḥac. Ḥetta kunni nti, ssneɣ is sul tram amarg. Illa dari rad awen-nniɣ. Walaynni, skren-iyi ad lfatḥa, nḍaleb Ṛebbi ad aɣ ur icnḥac. Nḍaleb Ṛebbi, kra n ddur yaḍni, aytmatneɣ ha yaɣ ḥaḍren aɣ tferrjen yiɣ, wanna nɛejben, ula wanna ɣaylli, wanna ɣiran s ɣika. An walu aɣrum, nɛic d zzit. Salam ɛlikum. Aytmatn gat. Salam ɛlikum. Ya. Ya. Anni ismukun nekki ɣila kixni ɛjbni. Ɛjbni, nḍaleb Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad aɣ ur icnḥac wa fjijat. Timensiwin. Ṛebbi. Thank you.